Tamo bagwi tini je media rok ringna nangkha? Puila hambai tini media person songno. Chwng tini oro media ringma karon khe abono kaisa no chwng 26 Asrambari constituency ni wngwi, Champua regional ni wngwi kaisa chini bukhukno chwng chubachu khaimani wngo, ebong khlainani chwng oro khaijak. Bo hwnkhe kai Khowai Dosrot Deb Memorial College o pori tongo. Chwng khwnamani hwnkhe bini school dress, aborok kwrwi hinwi chwng tini chini Champua regional wngwi chwng bono school dress, juta, tarpore bag, sati, chwng abo hairok kisa chwng bono chubachu khaikha. Tei chwng bono rangbo kisa yapharnai kwbang ya. Chwng tini chini regional member rok chwng rang jono lepsa lepnwi rwui chwng bono kisa chubamani wngo. Chwngbo kwrwijak, hai phano chwng kwrwi phano bo teibo kwrwi hinwi khwnaui chwng tini muchungmani chini khani bisingtwi khe chwng bono kisa chubachu khlaimani wngo. Tei chwng oro phai manjak phaikha chini Khowai political district ni ex president no hinmani chwng tabuk, chini senior leader tei chini 26 Asrambari block committee ni vice president tei tongbaio chini regional committee member rok miliwi chwng tini oro chubachu o chwng khai manjakha. Hambai. Hambai.